Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaru Network, ŋa ali bisimilla. Moo mu Toni Kontoŋ Kendo, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo bondi moo bulu, a be diyaamoo kaŋ, a ye jaabiroo ke moo la muŋ keta Talibou Konjire ti, a ye yitandiroo ke a la ko i ye ɲoŋ faniyaa fo la. A maŋ soto Gambia. Ite ɲoŋ kalabante wo te ɲiŋ Gambia kono. Anduŋ kulubaliyaa muŋ ye a loŋ ko ite aniŋ Sidi Njai, ali be a la ɲiŋ bankoo kaŋ, ali i foɲaa la. Ali ka miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, politikoo faniyaa fo, politikoo tilimbaliyaa, wo le ɲanta danna ɲiŋ bankoo kaŋ, kendiŋo fele a diyaamuta. A kaŋo cikandi ko ntelu sonna wo la koteke. Anduŋ kuma jawoo muŋ ye a loŋ ko ali ka wolu fo Ousainou Darboe ye, m be loo la, m fanaŋ ye katoo ke, ka ali murundi ali la kumoolu kaŋ, walla ka kumoo seyindi ali la kuma jawoo muŋ ye a loŋ ko ali ye wo le fo. Kewo fele a ye jaabiroo ke Talibou Konjira la. A ye yitandiroo ke a la ko i be faniyaa fo muŋ na, moolu ye a loŋ. Anduŋ wo faniyaa fo, i meeta a la kabiriŋ Jawara, Jammeh la jamaanoo. I ka i baluu wuli ali la. Kewo ɲiŋ fele a ye saataroo ke. M be naa ŋa duŋ wo kibaaroo kono, a naata ɲaamiŋ na n ka a saata wo le ɲaama. Mandinko, kewo ko ɲaadii, Ansuma Sinna, kana soodulaa, ntelu ŋa a moyi ɲaamiŋ na n ka a saata wo le ɲaama, ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali nimbaara, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Auzu billahi mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yoo, ali nimbaara baake Sana UDP, m be ali bee kontoŋ na ɲiŋ tilibuloo la. Yoo, m be forumoo diŋolu bee kontoŋ na, dindiŋ keebaa, musu kafu kee. Moo wo moo be jaŋ, m be ali bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo la. Yoo, m baadiŋolu, diyaamoo be siyaariŋ Gambia. Ka Sidi Njai wo taa, wo keta wo lookuŋ tambilaa la, ɲiŋ lookuŋ doo fanaŋ Adama Barrow niŋ a la moolu ye a boyi. Bari m be kumakaŋo seŋ na NPP la political njuku doo le, i ka a fo meŋ ye ko Talibou Konjira, meŋ ye a loŋ ko njukoo le mu wo ti niŋ i naata politikoo la karoo la. Wo mu falu feɲu kuntoolu ti, niŋ i naata politikoo la karoo la. A maŋ londi soto politikoo kono luŋ waatoo mumeŋ na wo, wuliyaa fo doroŋ aniŋ ka kallannoo ke. M be Talibou la kumakaŋo doolu lamoyi kaŋ bantaba, because nte Talibou buka nte sii bantaba. MC Camoolu doolu, Sirifo Bayo Sonko ɲolu, aniŋ Buba Gajigo ka moo kendoolu meŋ invite, Gambia diŋ kendoolu meŋ invite. Wolu la wo kumakaŋ kendoo nte ka lamoyi wo la, nte taata le faŋ, n naŋ baŋ faŋ. Waati doolu niŋ a be a la kalantaŋ fo la noo, n ka bo jee le fo ɲaato niŋ doo be diyaamoo la, n si naa muru naŋ kotenke. Because Talibou la diyaamoo buka sense make. Talibou la kumakaŋo baraka te jee. Talibou la kumakaŋo faniyaa fo niŋ wuliyaa doroŋ ne be jee. Because niŋ ɲolu ka kumakaŋ kendoo le fo moolu ye dontu noo, Adama Barrow te desperate la fo a ka ate ka taa journalistolu le joo walla radio buŋolu pour ye a la agendalu waafi Gambia bankoo kaŋ. Talibou Konjira be wuliyaa fo meŋ na ka a fo ko haa, lawyer Ousainou Darboe faŋo feeriyoo ka wo batu ne Gambia Ports Authority, wo ɲoŋ wuliyaa nana maŋ soto, is the lie of the century. Haa, Suleiman Sabo, i ye a loŋ atolu depitewolu faŋo, waati doolu atolu faŋo ka a tinna moolu ka ali yabu. Bari Suleiman Sabo, ŋa a miira niŋ a ye a tara noo i ye Talibou la ɲiŋ allegationo moyi, i fanaŋ ye finti naŋ i ye i faŋ seneyandi de. Talibou be ɲiŋ fo kaŋ duniyaa Arahmaanoo le ɲaa la, i be kallannoo la ko, niŋ ite faŋo taata Badibu, ite Suleiman Sabo, i ka ports call le pour i ye feeriyoo dilendi. Because nte ye a loŋ ko Talibou la wo mu wuloo le ti. Bari suruwaalu ye a fo le de. I ko saay saay waxut dëgg waaye yàq na xel. I ko saay saayoo, a maŋ tooɲaa fo de, a buka tooɲaa fo bari a ka hakili tiɲaa le ke. Talibou duŋ meeta ɲiŋ wuliyaa fo politikoo la le, ɲiŋ kallandi politikoo la le. Ɲolu le ka moolu boole Yaya Jammeh la time pour a ye i faa ka i mantoora. Ɲolu le mu Yaya Jammeh la wulu daakala jaŋolu ti, melu ye a loŋ ko itolu le ka moolu boole Yaya Jammeh yaa, pour Yaya Jammeh be wolu mantoora la ɲaameŋ. Ɲiŋ meeta ɲiŋ wuliyaa fo niŋ ɲiŋ kallanna politikoo la le. Bari Talibou Konjira mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu, ali ali hakkiloo tu a to baake. Because ɲiŋ mu feeriyoo la problemoo le ti. Ɲiŋ niŋ UDP nkoolu maŋ ɲoo soto feŋ na. MC Cham a maŋ naa UDP la bento ɲiŋ dulaa to. Ɲolu ko fo Grand Bantaba le mu. Grand Bantaba, yes, politikoo ka kacaa jee le, bari Sidi Njai la issue le be taama kaŋ ɲiŋ dulaa to. Lawyer Ousainou Darboe la issue maŋ tara taama kaŋ ɲiŋ dulaa to. Sidi Njai le ɲiŋ problemoo cause, wo le ye a tinna Sidi Njai too be fo kaŋ. Fo Talib le a cause, walla Lawyer Ousainou Darboe. Wo le mu a cause. Bari Sidi Njai, muŋ ne na moolu be a fo la ko Sidi Njai, Sidi Njai, Sidi Njai? Because of a ye kuulombaliyaa niŋ malubaliyaa meŋ tiliŋ Gambia diŋolu la, wo ferry service ɲiŋ to. Wo le ye a tinna Gambia diŋolu be diyaamu la a la kuwo la. Haa, wo le ye a tinna Gambia diŋolu be diyaamu la a la kuwo la. Lawyer Ousainou Darboe, Ferry nene maŋ wo batu. Yaya Jammeh la time, Ferry to Lawyer Ousainou Darboe batu la. Yaya Jammeh wo kalamuta, i ko, Ferry maŋ wutu. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ wutu, ali ka jumaa le batu? I ko Lawyer Ousainou Darboe. Wo luŋ wo managing director, wo ka see suwo kono le. Adama Barrow fanaŋ, wo le haasidiyaata faŋ ka tambi fenke ti noo, Yaya Jammeh ti. Adama Barrow, wo le haasidiyaata ka tambi Yaya Jammeh faŋo ti. Adama Barrow, niŋ wo ye a moyi ko luŋo meŋ Gambia Ports Authority, Ferry fele, a be Lawyer Ousainou Darboe batuŋ kaŋ, walla Talib Bensouda batuŋ kaŋ. Wo luŋo ite managing director faŋo, ite be see la suwo kono le. A faŋo ko i ye taa sadaa daanoo la, a be i bayi la le. So, Taliboo, niŋ ite be politiki wuliyaa fo la, Taliboo Konjira, niŋ ite be politiki wuliyaa fo la, ite ye i bambaŋ wo la. Ite ye i bambaŋ wo la. Sidy Njie ye kuulombaliyaa meŋ tiliŋ Gambia diŋolu la ɲiŋ tili tambilaalu. Niŋ ite mu Gambia diŋ kendoo ti, i ka tooɲaa faasaa, i maŋ tara bataroo le faasaa kaŋ. Ali ɲanta wuli la le ka tooɲaa kese wuleŋo fo. Sidy Njie, a ye malubaliyaa kaaɲaŋ Gambia diŋolu kaŋ. Kaatu Sidy Njie buka Ferry joo, mennu ka Ferry joo, i la kodoo dooyaata, a siyaata, buuɲaa niŋ horomoo ɲanta tara la wolu ye ne. Aniŋ ka wolu la ɲantoo horoma ka a buuɲaa. Sidy Njie buka Ferry joo. Aniŋ i ko muŋ ne mu so-called deputy speaker le mu, a buka Ferry joo. Mennu ka i la kodoo joo, ŋa a miira, niŋ i ye a je bii ɲiŋ Ferry be taama kaŋ, moolu le ka kodoo joo, ɲiŋ Ferry tiɲaata, Ferry be dadaa la, moolu le ka kodoo joo, ka esansoo saŋ, walla fo gasoiloo saŋ, walla ka tuloo saŋ, ka a ke Ferry kono, Ferry se move. Sidy Njie damaa jamaa, ɲiŋ Ferry te move la. Because a buka kodi joo. Niŋ a futata ɲiŋ ferry service, a buka kodi joo. A buka kodi joo. A buka tiketoo saŋ. Mennu ka tiketoo saŋ, ali be wolu le maltreat kaŋ, ali be wolu le disrespect kaŋ wo ferryoo kono wo luŋo. Buba Gajigo be ɲininkaa kaŋ wo la, muŋ ne Lawyer Darboe la kumasindi wo to, ka a fo ko haa, wo fanaŋ niŋ a crossta, ferryoo ka a batu le. Niŋ a kana cross, ferryoo ka a batu le. UDP nkoolu la depitewolu faŋo, Sulayman Sawo niŋ a be Badibu, ferryoo ka a batu le. Ite ali la ɲoomi depitewolu wo fo la de. Fo Badibu jana, meŋ be Salikenye jana. Ŋa a moyi ɲoomi atolu la depitewolu be jee. Ɲiŋ ɲoomi saboolu be NPP depitewolu le be jee. Fo wolu buka cross, wolu ka tii le. Taliboo Konjira. Wolu ka tii le, wolu buka cross, wolu ka tii le. Wolu buka taa i baadiŋolu jiibee ɲoomi. Aniŋ wolu be cross la, wolu wo kayi noo, ferryoo buka wolu batu, wolu ka taa le. Wo te atolu la NPP n ka ye a dimi, ye a maali nafaa feŋ na ko. Bandi ferryoo ka UDP diŋo batu. A ka UDP la leadership batu. Bari atolu la depitewolu, fo wolu buka cross, aniŋ wolu mu ɲoominkoolu le ti. Aniŋ ŋa a miira ferryoo be wolu le la saatewo faŋ kono. Saayiŋ ferryoo buka wolu batu, fo wo Sulayman Sawo meŋ ye a loŋ ko a be Salikenye jana, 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 jana. Ferryoo be wo batu la. Taliboo Konjira, ali wuli ye a fo politikoo bula. Ali kallaŋ na politikoo bula. Sidy Njie ɲiŋ disrespect behavior meŋ tiliŋ Gambia diŋolu la. Niŋ ite mu banku diŋ kendoo ti, ite ɲanta loo la le ka a fo ko a ye meŋ ke a maŋ ke siloo. Ɲiŋ to la UDP depitewolu le siloo bula, ali ka loo le, ali ka a moyi le UDP diŋolu niŋ i ka tara ɲoo la. Even UDP la leadership ɲiŋ ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa UDP nkoolu le, because it's a party of Democrats. I ka finti le ka tooɲaa fo i la UDP leadership ye, i be ke nende, i te feŋ fo la i ye meŋ ye a loŋ ko i si a fo ko nendiri kuwo le. Bari i fanaŋ i la kuwo meŋ ye a loŋ ko a ye i niyo suulaa, i ka wo fo i la leadership ye ne. That is UDP. UDP be wo le ɲaama naturally. Bari atolu NPP nkoolu, ali la m bemba Dramé faŋ ko di. Adama Barrow niŋ a be faniyaa kaŋ, a be a support la, niŋ a be tooɲaa kaŋ, a be a support la. Niŋ i ye a noo, niŋ a faata, a ye taa jahannama. Anduŋ wo moo siifaalu ye a loŋ ko, m bemba Dramé wolu siifaalu ye a loŋ ko, itolu be Adama Barrow support kaŋ faniyaa le kaŋ. I be Adama Barrow support kaŋ bataroo le kaŋ. Adama Barrow maŋ tara wo bankoo samba kaŋ kuu ke. A la moolu meŋ faŋo be a bala, wolu le faŋo be Gambia kasaara kaŋ ka tambi Adama Barrow faŋo ti. Haa? So, wuli ye a fo politikoo, ali be wo le bula la. Ali ye politique with decency. Ali ye wo ke ali la jikoolu ti. Ali ye politikoo samba wo ɲaama. Bari ite be siiriŋ ka a fo ko, haa, Lawyer Darboe faŋo ferryoo ka a batu le. Fo i ye Lawyer Darboe kuwo la fo i ye. Buwo meŋ ɲininkaa Lawyer Darboe kuwo la. Sidy Njie le ɲiŋ nonsense o ke. Wolu niŋ UDP la politikoo niŋ NPP la politikoo maŋ kata feŋ na. Bari Sidy Njie meŋ ye a loŋ ko Adama Barrow, i ko wuloo nteŋ kulufayilaa lem, a ye Gambia diŋo disrespect ka Sidy Njie taa ka a ke deputy speaker ti wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Adama Barrow leŋ Gambia diŋolu horomantaŋyaa. Ɲiŋ te Sidy Njie ti de, Adama Barrow lem. Bari ite Taliboo Konjera, instead of i ye finti, i ye tooɲaa fo i la NPP nkoolu ye, because i mu sataa daanilaalu le ti, i maŋ baraka, i maŋ kaati, ite ka tu ɲiŋ wuliyaa fo doroŋ ne la ka kaŋo miniŋ political leader la, political ɲaatonkoolu la wo bankoo kaŋ, niŋ ali la wo NPP political lunatics wolu ye wo moyi, i ye ite kumandi, i ye kodoo dii i la, ite be baluu kaŋ teŋ ne. Ite Taliboo Konjera. Atelu moo dantaŋ ne mu, Taliboo Konjera. Siriŋ Bojang. Siriŋ Bojang. Moolu, i be faariŋ ali la party kono, bari ite Taliboo Konjera, Siriŋ Bojang, m maŋ a loŋ a niŋ jumaa, niŋ jumaa kono, bari i be ali niŋ ɲiŋ Bemba Drammeh wolu siifaalu. Atelu wo, atelu la baluwo be ka wuliyaa saata doroŋ, ka wuliyaa saata doroŋ. Wuliyaa fo saatoo doroŋ, atelu be wo le la. Because moo meŋ ka a fo ko hani Adama Barrow, a niŋ a taa be faniyaa le kaŋ, nte be a faasaa la le. Niŋ a taa be tooɲaa le kaŋ, m be a faasaa la le. Niŋ n ye a loŋ niŋ n faata n na taa jahannama. Woto ite ye a loŋ ko kuwo doolu be jee, ite ka Adama Barrow faasaa le, bari a maŋ ke tooɲaa ti. Woto i be wuliyaa faasaa kaŋ ne. So, Gambia diŋolu, ɲiŋ balafaa warata baake. Gambia diŋolu, ɲiŋ balafaa warata baake. Adama Barrow, moo te a kooma meŋ ye a loŋ ko i si tooɲaa fo Adama Barrow ye. Because mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka tooɲaa fo a ye, wolu le be sadaa daanoo la a nooma. Niŋ wolu ye tooɲaa fo a ye doroŋ, kodoo meŋ mu kodoo ti noo, i te a soto la. I te a soto la a buloo kono. Kodoo meŋ mu kodoo ti, i te a soto la Adama Barrow la enablers-olu buloo kono, mennu ka sadaa daani kodoo sika ka a dii i la. M maŋ a fo i bee fanaŋ mu sadaa daanilaa. Bari ne je le niŋ i taata Gambia, i buka i fansu motoolu taa noo. Mansakundaa le ka motoolu dii i la, i ka wo motoolu borondi. Siriŋ Bojang ko jaloolu le ka ate denkili, wo le ye a tinna a be UDP, jaloolu buka ate denkili. A ye wo le fo n ɲe last time. A ko jaloolu le ka ate denkili NPP, wo le ye a tinna a taata NPP. Haa? Muŋ na wo moo siifaa, wo mu genuine politician-olu? Meŋ ka a fo ko jaloolu le ka nte denkili. Ka a fo nte ye ko, haa, jala ɲana buka ite denkili. Ɲiŋ jala maŋ nte denkili, jaloolu ye nte maamaŋolu denkili le kabiriŋ sanji 200 kooma. Wo denkiloo hani saayiŋ a be ɲiŋ duniyaa kono, nte wo denkiloo dammaa dammaa wo ye nte wasa le. Bari Siriŋ Bojang ko jaloolu le ka ate denkili, wo le ye a tinna ate bota UDP, a taata NPP. Muŋ na wo le mu politician-olu ti, moo meŋ ye a loŋ ko ali naa ali ye n je. Moo meŋ ye a loŋ ko ate ka lafi toolu la, ate maŋ a la banku je, a maŋ a la saatee je. Ate too doroŋ a niŋ a la poosoo. Wolu maŋ ke politician-olu ti. Because ali ye ali la ɲaatonkoolu je le i be tilimbaliyaa kaŋ Gambia diŋolu la. Ali te diyaamu la wolu ye de. You will not talk to them. Ali be ali la moolu ke kaŋ i be tilimbaliyaa la Gambia diŋolu la. I be yandaa la Gambia diŋolu la. Ali te diyaamu la i ye de. I ye i daalu biti, Sidi Njai ye ɲiŋ tilimbaliyaa meŋ ke Gambia diŋolu la, i ye i daalu biti, itolu meŋ ko itolu le ka NPP la agenda-lu faasaa, i ye i daalu biti, i be siiriŋ i daakaloolu kaŋ. I te diyaamu la de, because i ye a loŋ ne ko Sidi Njai ye ɲiŋ meŋ ke horomantaŋyaa le mu. Bari ite Taliboo Konjera, i be kuma wo kuma fo kaŋ ɲiŋ bantaba, a bee mu faniyaa le ti. Feeriyo nana te Lawyer Ousainou Darboe batu la. Lawyer Ousainou Darboe silata hadamadiŋ hakoo la le. A ka make sure le janniŋ a be cross la, moolu le ka tambi ka information-o fo a ye ɲiŋ second ferry walla ɲiŋ first ferry a be wuli la ɲiŋ time-o la. A ka wo time-o le bayindi Banjul Barra ferry crossing point. Bari Lawyer Ousainou Darboe buka sii a la suwo kono, walla niŋ a cross-ta a be Barra Badibu ɲoomi maafaŋo la, ka sii time-o meŋ diyaata a ye, a ye Gambia Ports Authority call ka a fo le ko ali m batu n ka naa le. Lawyer Ousainou Darboe faŋo te soŋ na wo la. Bari atolu la ɲiŋ NPP political lunatics-olu, political animals-olu, wolu le be Gambia diŋolu treat la teŋ. UDP diŋolu silata Gambia diŋolu hakoo ɲaa la, walla hadamadiŋolu hakoo la le. UDP diŋolu silata wo la le. I maŋ Adama Barrow je. A be Gambia diŋolu toora kaŋ wo bankoo kaŋ. Because a maŋ Gambia diŋolu feel, a maŋ balafaa Gambia diŋolu ye, ate mu moo hadumeriŋo le ti, ate la haajoo niŋ a la poosoo doroŋ, Adama Barrow interest-ta wo la. Bari Taliboo Konjera, ali faniyaa fo bula politikoo kono. Ali ye politique with decency taamandi, ali ye moolu ɲini ali la party ye. Niŋ i ye a je Adama Barrow be frustrate-riŋ bii, a ka taa ɲiŋ media houses-olu taa be duku la $40 million la, atolu le maŋ kaati. Niŋ ali kaatita donto noo, Adama Barrow te wo kodoo dundi la wo to. Atolu le maŋ kuma kendoo fo noo ali daa la pour ka moolu convince ka bula Adama Barrow nooma. Lamin Touré ko di? Lamin Touré le ye a fo jaŋ last week. A ko, Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa walla a la party, i taata moolu teema, i ye kuma kuu fo Adama Barrow la kuwo to. I ka i koo dii i la le, i ye i kiifu, i ye taa. Lamin Touré le ye a fo, nte maŋ tara kali la a kaŋ. A to ite Taliboo Konjera, Siriŋ Bojang niŋ Siriŋ Bojang wolu siifaalu. Taliboo Konjera wolu siifaalu, ɲiŋ Lamin Touré wolu siifaalu. Atolu maŋ ke moolu ti melu ye a loŋ ko i ɲanta moo sama naŋ NPP la. Because atolu, ali niŋ NPP be baataroo le taamandi kaŋ Gambia diŋolu kaŋ, ali ka i faasaa faniyaa le kaŋ. Ali buka i faasaa tooɲaa kaŋ. Hadamadiŋo, tooɲaa fo i daa la. A si duu ɲaa wo ɲaa, tooɲaa fo i daa la. Bari atolu ye tu wuliyaa fo la doroŋ, ka Gambia diŋolu mislead. Meŋ maŋ ke tooɲaa ti, ka wo fo Gambia diŋolu la. Puru atolu ye a miira ko Gambia diŋolu fo ye wolu pengu i kuŋolu to baŋ? Dindiŋ bereŋo bii faŋo niŋ i ye wuliyaa fo a ye, a ka a loŋ ne direct ɲiŋ be wuliyaa le fo kaŋ n ɲe, a be n neenee kaŋ ne. Sako keebaa kotoo, melu ye a loŋ ko i daa kono be faariŋ ɲiŋo la. Atolu ka wolu le mislead. So, ɲiŋ ne mu NPP la problemoo ti. I diŋolu, ali ka i moyi le ko aniŋ Adama Barrow be faniyaa le kaŋ, i be a faasaa la le. Ntolu de UDP, ntolu la party, niŋ a ye siloo bula, m be tooɲaa fo la i ye. Aniŋ mansakundaa le be i buloo kono, m be tooɲaa fo la i ye. Ali ka UDP depitewolu moyi le, i niŋ UDP diŋolu be ɲoo la. Ali ka UDP nkoolu faŋo moyi le, doolu faŋ ka frustrate ko, n ka a kali UDP la executiveolu ma. Bari m buka i neŋ de, bari ka tooɲaa ka wo fo i ye. Waati doolu UDP diŋolu ka a ke le. Niŋ a ye a tara i ye kuu je meŋ ye a loŋ ko a maŋ i ɲaa faa. Bari atolu la moolu be baataroo le kaŋ wo. Atolu la leadership be baataroo le kaŋ wo, walla i be tooɲaa le faasaa kaŋ wo. Atolu be ali la leadership le fee. I be tooɲaa le kaŋ walla i be faniyaa le kaŋ wo. Atolu be ali la wo leadership le fee. Atolu mu moo siifaa ɲaadii le ti? Bari no wonder fo ali se ɲiŋ ne ke. Because niŋ ali maŋ wo fanaŋ ke, ali te baluu la. Lamin Touray be muŋ dookuu siifaa la? Siriŋ Bojang be muŋ dookuu siifaa la Gambia? Haa? Aniŋ ɲiŋ Talibou Koñira, muŋ dookuu le be i bulu? I si a fo ko ɲilu fele dookuwo la jaŋ, dookuwo meŋ ye a loŋ ko a ɲaaboota, ɲilu be i faŋ samba noo la le. Ɲilu daa kaloo, sadaadaani daa kaloo meŋ be i la, i ka baluu wo le la. Fo i se kontiŋo kosi Adama Barrow ye puru i se baluu. Fo i se kontiŋo kosi NPP ye puru i se baluu. Niŋ ɲilu maŋ wo ke, i te baluu la. So, ɲiŋ ne mu NPP la problemoo ti, wo le ye a tinna Gambia diŋolu buka ali lamoyi. Ali la leadership, wolu frustrate le, i discourage. Atolu ko atolu mu incumbency le ti. Atolu ko atolu le mu ruling party ti. Atolu la party diŋolu faŋ ka naa fo i ka discourage in social media ko, niŋ i taata NPP la agenda waafi moolu kono, wolu ka i kiifu le, i ye i koo dii i la, ali ali faŋ korosi. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko ali politique with decency taamandi. Moolu si naa laa ali la. Bari atolu be ɲiŋ wuliyaa politikoo meŋ na, ɲiŋ kallanna politikoo meŋ na, atolu ye a miira ko jumaa ɲolu lem, melu ye a loŋ ko i niŋ i la five common sense, i be believe la atolu la ka naa ka duŋ ali la kafoo kono. Hadamadiŋo meŋ niŋ a la five common sense, wolu si naa believe atolu la ɲiŋ kumakaŋ siifaalu la baŋ? Haa, Lawyer Darboe faŋo feeriyo ka a batu le, Yaya Jammeh be jee. Lawyer Darboe faŋo feeriyo ka a batu le, Adama Barrow be jee. Atolu ye a loŋ ne ko ɲilu ye Yaya Jammeh, Ba Ousainou hate ɲaameŋ, ɲiŋ moo fuloolu, Yaya Jammeh lem, Adama Barrow, a moo te duniyaa ye meŋ hate ka tambi Ba Ousainou ti. So feeriyo be wo le batu la. Adama Barrow be siiriŋ a la State House. A la kumandiŋ jalalaalu be ɲiŋ feeriyo kono. Fo atolu maŋ a loŋ ko ɲiŋ feeriyo la every cross, NIA le ka tara jee, Secret Service dookuulaalu ka tara jee le. Ɲiŋ feeriyo la any cross, moolu be jee le, Secret Service dookuulaalu melu ye a loŋ ko i ye employ ɲiŋ feeriyo kono. A la in and out o, a ka taa wo a ka naa, i ka i employ any feeri, any feeri fula le ka bori jee walla feeri saba per day. I ka moolu dundi jee le melu ka tara wo feeriyo kono. So, Adama Barrow la wo kumandiŋ jalalaalu be wo feeriyo kono. A la wo kibaari diilaalu be wo feeriyo kono. Wolu le be Lawyer Ousainou batu la wo feeriyo. Gambia Ports Authority le be Lawyer Ousainou batu la. Adama Barrow be wo bankoo kaŋ. Gambia Ports Authority la feeriyo le be Lawyer Ousainou Darboe batu la. Yaya Jammeh be State House. Talibou Koñira, ite mu wulu baa le ti. Na depitewolu wo le sii jaŋ na. Talibou Koñira, ali wuliyaa fo politikoo bula, bari ite be ka baluu teŋ ne, ite kabiriŋ Jammeh la time o, ite ka baluu teŋ ne. Wo le na ite te feŋ soto la ɲiŋ duniyaa kono meŋ be moo ɲaabo la. Because kodi kuruŋo i ka baluu wo le la. Kodi kuruŋo, ite ka baluu wo le la. Kaatu ŋa a miira Sidi Njie ye ɲiŋ nonsense o meŋ ke Gambia diŋolu la. Ite ɲanta diyaamu la wo le la ko, nte Haase Pati diŋo, a ye nte faŋo malu le, a ye n ŋooma, a ye n malu. Bari ŋa a miira niŋ n na leadership be diyaamu la le, ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, a kana fulanjaŋ. Period. A ye Gambia diŋolu bolose, you go further. Bari ite ka naa to, Lawyer Ousainou Darboe faŋo, Talib Mohamed Bensouda faŋo, i ka moolu la motoolu le taa. Adama Barrow buka moolu la motoolu le taa, a ka taa dulaalu to taa de. Ali Talib ye KMC la moto taa, fo Adama Barrow maŋ tara a la? Adama Barrow buka Gambia diŋolu la motoolu taa ba, a be tii la dulaa bee to, aniŋ meŋ ye a loŋ ko, luŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke official day ti. A maŋ ke dookuu luŋ ti. Fo moolu buka wo motoo jaatoo noo. Ɲiŋ taalibiyaa ka diyaata a ye ne, a ye a ke. Because Adama Barrow example ɲanta bo la wo le la karoo la. Bari n na MC Cham la ko a be jinkaŋ na wo to le, because i ye allegation jamaa le ke against Talib. N ŋa a loŋ ne ko MC Cham wo a niŋ a la sensible thinking, wo be jaabi la wo la le. Bari Gambia diŋolu, ɲiŋ ne mu NPP la mankutoo ti ko, aniŋ i la ɲaatonkoo be baa taroo le kaŋ i be a faasaa la, aniŋ a be tooɲaa le kaŋ i be a faasaa la. Niŋ i ye a noo, niŋ i faata i ye taa jahannama. A ka bo ko itolu la alikiyaamoo, i ye wo le fisiyandi ɲiŋ duniyaa ti. I la alikiyaamoo, i ye wo le faŋo, i la duniyaa faŋo, astagfirullah, i la duniyaa faŋo, i ye wo le fisiyandi i la alikiyaamoo ti. I la duniyaa, i ye wo le fisiyandi i la alikiyaamoo ti. Meŋ ye a loŋ ko i ka a fo moolu ye ko haa, n be Adama Barrow faasaa la baa taroo kaŋ, n be a faasaa la wuliyaa le kaŋ, niŋ i ye a noo ɲiŋ faata, n na taa jahannama. Wo maarii nteŋ feŋ ti, wo nteŋ feŋ na feŋ ti. So, ɲiŋ ne mu NPP la mankutoo, NPP la mankutoo ti. I la ɲiŋ diyaamulaalu mennu ye a loŋ ko wolu niŋ i diyaamuta i ka lafi la foonoo la, niŋ i ye i la diyaamu kaŋo moyi. An Bemba Dramé le mu, a Siriŋ Bojang le mu, a Talibou Konjere le, a Lamin Touré le mu, you name them. Wo nteŋ bagaasi ti, n baadiŋo. Ɲiŋ wo nteŋ, this is very simple. Ite ye a loŋ ne ko ɲiŋ maŋ ke sila ti. Ali se muŋ diyaamu le fo puru ka ali faŋ defense, you cannot justify this. Sidi Njie to call Gambia Ports Authority for the ferry to wait him because he is little bit late. He is on his way coming. Poor masses are sitting on board waiting for only one individual. Huh? N nene maŋ a moyi Gambia, kabiriŋ n wuluuta Gambia, n nene maŋ a moyi. Sidi Njie la ɲiŋ doroŋ. N ŋa a loŋ ne ko priority ka dii ɲaatonkoolu la le. Comme ɲiŋ feeriyo be keriŋ, feeriyo be naa wutu la, walla feeriyo la time siita naŋ. Ɲaatonkoo naata immediately, i ka siloo dii a la le, a ye tambi ɲiŋ doolu la, a ye duŋ feeriyo kono. Wo any other individual, even Sidi Njie, no problem. Bari ite be i la haajoo la ɲaamoo kono jana, i ka Gambia Ports Authority call, i ka a fo wolu ye ko, haa, n ka naa le, n be siloo le kaŋ naŋ, ali a fo feeriyo ye n batu for 2 hours walla 1 hour. Wo ɲiŋ kulubaliyaa faŋo, a nene maŋ soto wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Because wo feeriyo, moo kiliŋ buka cross wo feeriyo la. Duniyaa le ka cross wo feeriyo la. Saasaatoolu le be wo feeriyo kono. Konomaatoolu le be wo feeriyo kono. Moolu le be wo feeriyo kono, mennu ye a loŋ ko i ka i diŋolu le balundi wo feeriyo kono. Because i ka taa le, i ka naa, i be i la businessoo la, i la wo kodoo i ka i diŋolu balundi wo le la. Moolu niŋ i la haaji kummaalu. Doo be jee, wo be koronto kaŋ na puru ka taa ka booroo saŋ a la saasaatoo ye lopitaanoo to. I ye a call, a niŋ wo kodoo bi taa kaŋ. Sidi Njie be siiriŋ, a be moolu la time o waste kaŋ. NPP, ali ka tooɲaa fo ali daa kaloo la. Wuliyaa fo politikoo, sako ite Talibou Konjira. And people like Siring Bojang, people like Mbemba Drammeh, people like Lamin Touré. Ali la diyaamoo naa tooɲaa tooɲaa, ali ka momentum gain ne. You are gaining a political momentum. Dontu nuŋ, Adama Barrow te 40 million dalasis bondi la, ka taa ka media house olu muta ka i bribe, ka kodoo dii i la. Even though GRTS be a bulu, even though QTV be a bulu, even though Star TV be a bulu, even though Gambia diŋolu la resources bee be a buloo kono. Atolu maŋ Adama Barrow niŋ a la NPP la agenda waafi noo puru Gambia diŋolu ye laa ali la. Fo Lamin Touré ye muŋ ne fo last week ko, niŋ atolu fintita ali ka NPP la agenda waafi Gambia diŋolu ɲaa koto, i ka i koo dii ali la le, i ye ali kiifu i ye taa. Muŋ na wo nte masiiboo ti. Woto atolu la ɲiŋ diyaamoo, ali si a loŋ, ali ka meŋ bee fo Gambia diŋolu ye, i buka a lamoyi, because diyaamoo le meŋ ye a loŋ ko a niŋ faani maŋ naa, a niŋ kurutu maŋ naa, kuma juu kenseŋo le mu a ti. Bii tiloo i te moo neenee noo la kuu kono. Bii tiloo puru ka hadamadiŋo neenee, a waatoo tambita le. Dindiŋ mereŋo faŋ i buka wo le neenee noo bii tiloo sako keebaa kotoo. So, ɲiŋ ne mu Gambia diŋolu la problemoo ti bii, tooɲaa, ali ɲaa ka tooɲaa je le, ali ka ali ɲaa bondi tooɲaa kaŋ. Sako NPP la ɲiŋ wulu diyaamulaa keelu, mennu ye a loŋ ko i ko itolu ye i faŋ ke moolu ye, politicianolu ti. A ye a tara itolu be NPP la kasaara kaŋ, i be NPP la tiɲaa kaŋ, i maŋ tara NPP dadaa kaŋ. So, ɲiŋ ne mu kumoo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka fo Talibou Konjira, Sidi Njie ye horomanteyaa niŋ malubaliyaa le tiliŋ Gambia alifaalu la wo feeriyo kono, Gambia diŋolu la wo feeriyo kono. Sidi Njie ɲanta finti la le, niŋ a ye a tara moo meŋ ye a loŋ ko a ye thick skin soto, a ye horomoo soto, a ye buuɲaa soto, a ye Gambia diŋolu boloo seyi. NPP nkoolu, ali ye finti, ali ye Gambia diŋolu boloo seyi. ka a fo ko, ɲiŋ keta le bari m be a make sure la a naata fula jaŋ na. Bari ka loo ali ka naa Sidi Njai la defense faniyaa kaŋ. Who will listen to you people? Ali la kuwo balafaa warata. Bari NPP atolu tiɲaata le. NPP parti faariŋo le mu a ti. Yoo, m baadiŋolu, m bee le ye a moyi kewo ɲiŋ, a ye miŋ saata Taliboo la kuwo to. Taliboo Konjira. The thing is, nte ye miŋ loŋ Taliboo la kuwo to, for a fact that he is very, very disrespectful when it comes to addressing elderly people. A ka alifaalu jaabi ɲaamiŋ na, surtout Alhaji Ousainou, a ye wo ke a fulaŋo le ti. Ŋa wo korosi a la kuwo to baake. M maŋ a loŋ fo a la payroll be dependiriŋ Ousainou neŋo le bala. Taliboo Konjira. Bari ɲoŋ dankatoo de, nte ye a miira ko, Konjira Kundaa a maŋ soto jee. I bota kaabiiloo muŋ to a maŋ soto jee. Ɲaani muumee bee, ite ɲoŋ moo fuuriŋo, ite Taliboo Konjira a maŋ tara jee. N si n kali wo la. Parce que fondinkee muŋ ka naa sii platformoo to, ite la diyaamu kaŋo bee pour ka alifaa ka wo dooyaa. Bankoo diŋolu maŋ tara Ousainou joo kaŋ, Taliboo Konjira. Ousainou maŋ tara, Gambia la office kiliŋ maŋ tara Ousainou Darboe bulu. Ntelu munnu ye a loŋ ko n ka Adama Barrow la kumoo fo, kununkoo niŋ kununkoo baa, moo kiliŋ maŋ a loŋ jamaa le Adama Barrow ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bankoo bee la feŋolu le be karafariŋ a buloo kono. Woto fo moolu ye, moo muŋ niŋ i la leemaaroolu be tara looriŋ. Niŋ a kuŋo tiliŋ dulaa to, damiŋ maŋ beteyaa, i ye a karawaasi a la, a ye muru a noo kaŋ. Ntelu loo ɲaa mu ɲiŋ ne ti. Bari wo bee kono, i buka moo kiliŋ kuma moyi jaŋ, muŋ ye a loŋ ko a ka kumoo fo President Barrow ye, muŋ ye a loŋ ko niŋ moo ye a moyi doroŋ a si a kuŋo jimaa la. Bari Taliboo Konjira, ite siita platformoo to daa wo daa, i si Ousainou dooyaa, i si a neŋ. I diyaamuta audio to daa wo daa, i si Ousainou dooyaa, i si a neŋ. Anduŋ moolu si kumoo fo noo i la alifaa ye, ite nene maŋ i miira ko i si wo fo Ousainou ye. Bari moolu ka kuu tu jee kuu le kaŋ, Taliboo Konjira. M be ɲiŋ fo la i ye, niŋ dindiŋolu naata i nooma, i faŋo be a loŋ na ko i maaɲaalu le ke muŋ ye a loŋ a maŋ beteyaa. Walla i ye kumoolu le fo munnu ye a loŋ ko i maŋ beteyaa. Ousainou baa daamoo maŋ ke ite fulaŋ ti. Ousainou maŋ ke i fulaŋ ti. Hani Adama Barrow muŋ ye a loŋ ko i ka a protect against Ousainou, Adama Barrow keta Ousainou ye jaŋ joŋo ti le, m bee ɲaa la. Bii le a diyaata ali be ɲiŋ kumoo bee fo la. Bari Adama Barrow boriŋ borinta Ousainou noo kaŋ jaŋ ne. Bii le ali be ɲiŋ bee fo la. Ɲinnu munnu bee ka diyaamu jaŋ teŋ, ali la ɲiŋ keebaalu munnu ali ka i toolu kumandi, ali ka feŋ ke, i bee ye Ousainou la samatoo muta jaŋ ne. Ali i foɲo tawulaayaa la, ali a loŋ ko ali ɲanta ka respectoo dii moolu la munnu ye a loŋ ko wolu le mu keebaalu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Katentiroo ke aniŋ jayiroo, moolu munnu ye a loŋ wolu le ka lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa le, m paamaa le, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.